Tojit, kau ni dak lagi nak sekolah. Dari TK ke SD ni mak ini hari. Nak pacak hitung-hitung dah, nak pacak matematika, berhentilah pulo kau tu nonton TV nak dari petang ke pagi, pagi petang. Kalau dak TV ya, belajar dulu ya. Dik masih nak nonton Pal TV. Nah, nak nonton-nonton ni, nak sekolah kito nak, agek nonton eh. Mama ajari dulu eh. Mak ajari matematika biar kau pacak ini, pacak ngerti, masuk SD yo. Nah, ye. Mama ajari hitung-hitungan. Satu tambah satu berapo? Mama contohke make makanan eh. Biasonyo kau cepet makanan. Nah, ye. Jit, misal Mama ngenjuk Yajit duo coklat, ditambah duo, jawabnyo apo? Makasih. Makasih, Mama. Oh, Jit, astagfirullah, nak jadi apo kau nak?